Hello everyone, jadona Sharik kaham. Ki ang tabuk norong no kaisa khum phunuk nayo khum ni mung hingke norok no ang shalia norok sinika hingke comment khaisa di tabuk ang norok no phunuk nani thangai tongo norok nai tongdi. Ang tabuk thangai tongo khum phungna bagai. Abo norok sida sini khum tamo plastic khaisingi tongo khum. Plastic ni khum haisingi tongo bo. Obo tamo khum norok sida sini ka hingke sadi comment khai na abon amoni bumung tamo o khum no tamo hun norok sai khnardi jara sini tongnai rok iko yang bo khum tongo abo bo sai miya mung tamo norok sai ma ka hingke kisa sai khnardi o khum ni mung tamo obo iko mo omono no gang muitu mankha ani friend masa ano samanta iko nong noro phai nya yamro na phani hin samani bo pha phailia iko kabang ma tongo amte haibo kabang ma tongo